Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menerangkan tentang mesin jahit yang posisi pengaturan langkahnya itu turun naik. Jadi pas waktu si mesin kita operasikan, si posisi pengaturan jarak langkahnya ini ikut turun naik. Jadi langkahnya tuh nggak konsisten, ada posisi apa sih namanya, ada posisi yang padat, ada posisi yang langkahnya tuh panjang-panjang, jadi posisi jahitannya tuh tidak bagus. Ini posisi pengaturannya tuh longgar, dia tidak terkunci, jadi posisinya turun naik sendiri seiring dengan posisi pergerakan mesinnya ini sendiri. Jadi kalau misalnya setirnya kita putar, setir yang ini kita putar, si posisi ininya ikut turun naik. Sering sekali terjadi masalah kayak gini. Jadi hal kecil, cuman kalau misalnya kita tidak tahu cara untuk memperbaikinya, tetap aja ini bisa jadi kendala. Untuk tutorialnya langsung aja kita praktekkan. Jadi untuk pengaturannya ini ada di bawah. Bentar ya. Bentar, saya posisikan dulu mesinnya biar kelihatan. Jadi si bautnya itu ada di, nah itu kelihatan. Bautnya itu kelihatan. Ini kita butuh obeng minus yang posisinya panjang, karena kan untuk mencapai posisi baut yang kecil itu kita butuh obeng yang lumayan panjang, sekitar 25 cm, 20 cm apa nyampe 25 cm, sekitar segitu. Ini obengnya saya baut yang saya maksud adalah baut yang ini nih. Baut yang ini, baut minus yang ini. Bentar, saya posisikan dulu. Nah ini baut yang ini kita longgarin. Setelah longgar, ini bukan satu-satunya jalan untuk supaya si setelan langkahnya ini bisa langsung diatasi, karena setelah longgar kita perlu tapi dengan catatan kalau misalnya ini sudah longgar, jangan sampai jatuh bautnya. Jadi supaya longgar aja udah, kita kembali angkat lagi mesinnya. Kita lihat dari depan. Jadi setelah kita balikan posisi mesinnya, kita bakal menemukan satu buah baut yang di bagian depan, di bagian obeng pendek juga ini bisa. Nah bautnya yang itu. Jadi setelah tadi yang bawah dilonggarin, kita kencengin yang ini, karena kan sistem kerjanya tuh posisi baut yang tadi itu yang kecil di bawah tuh posisinya untuk mengunci baut yang ini. Jadi setelah itu longgar, baru yang ini kita kencengin. Nah yang ini kita sudah kita rasain ini kencang. Nah udah kencang, kita balik lagi ke posisi yang tadi. Coba angkat dulu mesinnya. Saya angkat dulu mesinnya. Kita kembali lagi ke posisi baut yang penguncinya tadi. Kelihatan kan? Nah kalau misalnya jelas, nah itu baut yang harus kita kencingin lagi setelah
kita tadi longgarin buat mengunci pergerakannya pakai baut yang depan. Sekarang kita tinggal kencengin baut yang ini, pokoknya baut yang ini kita kencengin lagi. Ini cuma tutorial memperlihatkan, jadi kalau misalnya teman-teman nanti merasa kesulitan, tidak tahu cara untuk memperbaiki kinerja pengatur langkah ini, yaitu tahapannya kita dari mulai kita longgarin yang ini, kita kencengin lagi yang depan, karena posisi baut yang ini tuh buat pengunci baut yang depan tadi. Setelah baut yang depan kita kencengin, baru kita kunci lagi pakai baut yang ini. Itu cara untuk memperbaiki nih pengaturan yang ini, pengaturan langkah. Jadi maksudnya nanti si langkah geriginya tuh bisa proporsi lagi. Karena untuk pengaturannya, kalau misalnya ini paling bawah itu paling jarang, langkahnya tuh paling panjang, diangkat sedikit ini udah pas proporsi, tergantung bahan yang kita jahit. Untuk ke atas lagi lebih padat lagi jahitannya, dan kalau misalnya posisinya di tengah kayak gini, ini jalan di tempat. Kalau misalnya kita arah lagi ke atas, kalau misalnya sampai kita ke atas, ini pasti arahnya mundur, posisi arah jahitannya mundur. Ini pengaturannya kayak gitu. Sekian tutorial kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.